bayarok ang nirono resam tangsa resai khnarona resam ni kok thaino si khana baidi ani khorang no ta khnadi ani khorang hayama resam surbu u hai ingpimane haifane kok thaino si busiwi khana baijadi hnai ang koijawo faidi ang nirono resam tangsa resai khnarona Bumuk perlia haka hamo buslai sarbu bumuk perlia buslai jai engya buk mamang kekerei bumuk permaya keto al suwai buslai sarai naika muski pungki hawa boleh buslai sarai naika bolong kotor no huk senamai buslai kayui naika kolom tuki klai saktar sogai sameng tangai naika hai pano bumuk perlia haka hamo buslai sarbu bumuk perlia buslai jai engya buk mamang kekerei bumuk permaya kol sakol nei bumuk perei asai le phaika phangsa phangnei asai manugoi bokha serangkha kol sakol nei bumuk perei asai le phaika phangsa phangnei asai manugoi bokha serangkha o bare dunjagya bada kerei bai pungbai mosok sawoi buthar paikha bari dunjagya bada kerei bai pungbai mosok sawoi buthar paikha bumuk perlia haka hamo buslai sarbu bumuk perlia buslai jai engya buk mamang kekerei bumuk permaya sebarok bumuk per ya